¿Cómo le va? Bueno, vamos a estar haciendo un slime. Bueno, los ingredientes son shampoo bol 5, que pues casi se me acaba. Bueno, pero me alcanza. Bueno, bol 5, sal, que acá tengo un puñadito acá, miren. Ese blanco es un cosito de sal. Bueno, tenemos que tener algo para remover en caso ahora. Es un palillo. Bueno, este es un bol. Bueno, vamos a comenzar a hacer nuestro slime. Bueno, tenemos que echar shampoo. Que dice shampoo, pero es shampoo. Bueno, y de ahí lo removemos. Y ya como que se queda chicloso. Bueno, y ya se va formando esa consistencia. Y primero, ya, no importa. ¿Tú cuál jueguito de esos zombies? Bueno, después. ¿La cimé? ¿Acá? No, bueno. Entonces, un poquito más le vamos a echar. ¿Puedo? ¿Sí? Le Echamos. ¿Qué cosa? El jugar jueguito. Espera un ratito. Tengo que remover como que va quedando chiclosa. Cuando lo metes muy adentro. Así que se ve el tapercito. Bueno, como que va quedando chicloso, así. Así. Le tenemos que echar un poquito más de champú. Ah, no. Ya se está formando esa consistencia. Un poquito más sí hay que echarle. Acuérdense ¿Estoy que si no... grabando la mesa? Alto. Cuidado que no se vaya. Bueno, ahí. A mí se me está acabando. Pero tener otro. Sorry, ¿sabes que yo me muevo? Se mueve solito. Vale, estoy viendo. Sí. Así. Bueno, como que le va quedando así. Como que ya le formó un poco. Pero 10 minutos en el refrigerador. ¿Está sangrando? Un poquitito. Necesito papel. En la heladera. Bueno, voy a poner acá abajo, en la heladera. ¿Y ahora? Bueno, ¿Ahora sí? vos me seguís grabando. Bueno, hay que limpiarse. Seguime aquí, grábame. Grábame, vení. No está mal. Agarra bien, grábame a mí. Vamos a hablar. Se queda muy chicloso. Acá atrás de casa. Hay que lavar. Así. Seguir grabando. Bueno, ya pasó los 10 minutos. Ven. Seguí grabando. Así como está grabando hoy. Y aquí. Más arriba. Bueno. Quedó 3 minutos. Se ve como que ya casi se quiere formar. Arriba. Bueno, así. Hay que removerle, viste que ya se le quiere quedar la consistencia de slime. Ajá. Bueno. Acuérdense,
suscribirte a este canal. Bueno, así ha quedado. ¿La pozo? Hasta luego. ¿Qué pasa? ¿Qué foto? ¿Viste el cosito rojo ese? Ya está. Sí, la saca.